Patumi Arkoi ni Pai Ketomani Lakhain Koratro, Duarbaguri MSC constituency angkang Deithor Areas Indigenous Youth Lapen Hanbuka Hempu Mukrang Arotum Pen Chipatir Piponsi Rongker Apartment Kepachethang Mate Bike Otu Kepachejeng Asai Kedeng Pon. Deithor Area Aron Barim ke Kroetum an Rongker Apartment Bike Otu Kepachejeng Mate Procession Ajai Mek Kedeng Pon Bangso Ajai Mek Kedeng Pon along Kachetong Dun Lake Hanbuka Hempu Mukrang Aro President Dilip Hanse Kurusar Roben Hanse Deithor Areas Indigenous Committee Advisors Amoron tirang pen pinangan hempu mukrang ke kroyara natum chetong dunsi bangso bike auto procession ke damalong RDP dun lapen kinon ke wangji aron barim armu chingrum ame piaphan along kachetong dunjia phanta chisik chedang ponbong labangso bike auto procession ke dam adim lake Deithor labanghat ke kang adong sarthe kathar thedong rongbonghat angjok tirang arong an humri damsi kepachethang sai kedeng pon pen mesen me at pen pachun pon long lopusi raratum pen than ponenti biara doan phan Rongker la pen sengkan kimia kadom pajir reglo pininitum Deithor Areas Indigenous Youth Committee la pen hempu mukrang adorbar Deithor adong pen chepatir pi ponsin litum labanghat la pen kekang adong la pen romonghat anitum bike kepachejeng ponsi Rongker aphan kepachethang la pen kewangji Arkoi ner keparni aron barim armu chingrum amai pi along mesen me pen kapachun nunlong pan meji aphan lapena ongdung armu lapun litum Deithori Deithor romohara havar penda kapale dun thekji apartment kepachethang asai de klempon. News report Karbinglong live.